Bankada KHUNTO husu Ministériu Saúde atu prepara kondisaun ba parteira sira ne'ebé destaka iha áreas remotas, hodi sira bele hala'o knaar ho di'ak. Kestaun ne'e levanta husi xefe bankada KHUNTO, António Verdial de Sousa, iha plenária, tanba dala barak fatin sira ne'ebé parteira sira destaka ba, ladún seguru ba sira hodi hala'o servisu. Enkuantu Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, promete sei envia kestaun ne'e ba Ministériu Saúde hodi toma atensaun. Ha'u fó hanoin ba governu, atu, Sua Exelénsia Vise-Ministru, atu tolu hela mensajen ne'ebé parteira sira fó liuhusi ha'u, atu fó-hatene ba Ministériu de Saúde, liuliu sira ne'ebé trata rekursus umanus ne'e, favór ida, tau hela matan ba ita-nia inan parteira sira, ne'ebé ita destaka sira ba iha áreas ne'ebé remotas, no estremamente remotas. Prepara kondisoens ne'ebé di'ak atu nune'e sira bele hela ho hakmatek, atu nune'e sira bele serví pasiente sira iha fatin ne'ebé sira servisu ho estável nafatin. Muito obrigado. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.